kuahnya. Mari kita diet. Kali ini kita dietnya pakai pempek aja, pempek jumbo ada 5 biji. Langsung saja kita tuang ya, 5 biji. Jumbo jumbo. Oke. Ya. Gede banget kan? Porsi jumbo kuahnya. Sebelum makan kita baca doa dulu, mulai. Kita mulai dari pempek yang pertama. Jumbo banget nih guys. Lihat. Potongan. Bismillah, kita cobain original dulu. Bismillah. Gue kecelupin kuahnya. Hmm. Hmm. Yang kedua. Hmm. Ini gede banget pempeknya. Mungkin kalau yang nggak kuat makan banyak, satu cukup nih.
Lihat tempenya, capek di ngunyah loh. Nggak terlalu jumbo. Capek. Ya, tuh. Hmm. Hmm. Hmm.
pempek terakhir, pempek jumbo. Kita coba campurin pakai saus samyang. Hmm, oke, lampunya habis. Hmm,